شاهکار خانه یکتام حسین، شاهکار خانه یکتام حسین، افتخار مکتب طه حسین، ذوالفقار پنجه مولا حسین، گل عذار گلشن زهرا حسین، شهریار کشور معنا حسین، اعتبار جنت العلا حسین، پرده دار لیلة الاسرا حسین، بیقرار یار بی همتا حسین، قائم المش آسمان نار با حسین، آسمان اهل دیار یار. نهضت حریت ممنا حسین، خلقت خلقت استثنا حسین، ساغر معناس روح افزا حسین، سرفراز یوم عاشورا حسین، معنی آیات کرمنا حسین، دشمن نادان زدانا حسین، لنگر دنیا حسین و گما حسین، محور دنیا و ما فیها حسین، شاه بی حق تا حسین، علا حسین، حمدان اولا حسین، والا حسین، سسلنندن او حقانلار تا حسین، صادق انسانلار دیرلر یا یارونما. Dillere eşki salam belva Hüseyin, şoket o şahsiyeti üzma Hüseyin, sayesi eşk ehline meva Hüseyin. Ağa, elkan darı beşliğe tekrar verin, böyle yazarı sedaş edersin. Sayesi eşk ehline meva Hüseyin, yarelenmiş dillere yara Hüseyin, yattığı merget, yattığı merget, beheşda sah Hüseyin, Kerbelası Kabe'den bala Hüseyin, adıma kurbanım ağa. Baba yattığı merget beheşda sağ Hüseyin, Kerbelası Kabe'den bağla Hüseyin, Ser Hüseyin, Serber Hüseyin, Ağla Hüseyin, Ağlama Rahber Hüseyin, Mağla Hüseyin, Sinelerde şuur eder Berta Hüseyin, Rencde çıkan var diyenler ya. Vah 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 vah. 2-3 tane bu mədhindən oxuyam düşəm roziyyət üçün sinəmizdə var. Başuzad olanın vaxtı çox almayacağım mən. Qanı hürriyyət veribdir qanlara. Qanı hürriyyət veribdir qanlara. Canı şəxsiyyət veribdir canlara. Məktəbi izzət verib insanlara. Nehzəti vüsət verib imanlara. Baba eğmedi başın topa heyvanlara. Ah bak ağama kurban olun. Eğmedi başın topa heyvanlara. Ağlı inkar eyleyen nadanlara. Vermedi bey etelin şeytanlara. Rişesiz merdan rişefşanlara. Kerbelada düştü ta sultanlara. Yazdı öz et her kanı divanlara. Baba kanı Allah'a emanet olun.
ابد زنده حسیندر و سلام دلرم مشکی حسیندر و سلام Allah'ın eşki Hüseyin'dir ve selam. Şimdi buradan bir yana amade ol. Ürahları revan eyleyek Kerbela'ya. Doğrudan da mezun ol. Saad